Hinkhe jotono lamsogo ani YouTube channel o. Tini hinkha hinkhe chwng iko top pai twi haibaikha bo, hinkha hinkhe strawberry kainwi nai tongo, tabuk sarik wngkha. Thaiching diboro hinkha hinkhe ang sat sakao tisa ribaikha, hinkha hinkhe tabuk oko sakao kainwi nai tonglaio borok, hinkha hinkhe thangwi naigwna bwswk jora twi kaikha, hinkhe tabuk kwchangma jora bo sokphaikha bwla hinkhe strawberry masa na kasukha kwbangma khe. Nahade oro koita chara wngkha? Ek, dui, tin, char, panch, soi, sat, at, noi, 10, 11, 12, 13, Yana sila, yana hala. 14. Mata ni buksi aswk sakha sa. O ma, tong bai da. Bomo. 15. Oro chara wngma himi. 15. Nwng ta mobile teisa sa sarai jete. 16 ta. Ei, abagwi nai motor rimai wngwi tongo. Boni chara se 16 ta wngwi thangkha oro. Hinkhe morok sokti chama bagwi, bwsarok sokti chama bagwi yang buma tori maliya. Haja. Abo ma hai khe ra rai tong khe, o bwsa wngya twi ma hai khe ra rai tong khe motor thangnai moni buphang. Kore. Borok tini mar khe kosto khaijak, hinkhe borokno tini sarigo charinai. Manwi tam chanai ba? Script, script. Tam chanai? 10 taka jok kaisa? O, tamo. Ei, top phunuk ya ba. Ei, kono hano aswk kwbangma taklai, kwbangma masa sinai. Line, line, line bai sono. O jora. Moni noro tobo se chakmani basa kwbangma, oswk nung ano lohe. Are o top rogo kaisa khe ma tongnai, kwbang khe hinkhe thaimai wngo. Hinkhe je naikhe bara hinkhe khibi phan ma rwnai, borokno bagwi phan rwnai. O kaibai thang ta. Bujikha. Kaisa tobo kaisa chara ma rwnai. Dako. Rohor ta, nwng je talangma hwnjago. Ang Krishna, Krishna. Krishna. Chakkar guri ri chwrwngkha. Karate swrwngjak. Do nwng kisa karate khai phungno bai bai khe swrwng. Do. Ba. Phungde. Phunuk ta kisa karate rok. Bon YouTube borok phunuk ta. Hingke swrwngman ma nangnai bwle nwng khe phan se nukya hinkhe nini karate rok. Bang lachijak ba. Imo koto koto buphang motamuti mono tobo rwnai. Mo semani buphang ya da? Semani ya, semani jotono thwi thangjak. Iko mono tobo rwnai tangwi ma khe taklai time kwrwi khe morok hinkhe chikon chikon khe bwthai thaisinai aswk torwi mangala. Abagwi morokno tobo rwnai. Ang miskir khe torwi thanganai bwle. Leo miskir pheno time nango. Kok khaidi ako. Sari kok khai horan te. Sari ko. Tikheno noga naga na thang de ma thang ne. Rakha. Iya, ngoto lagi di. Iya, bo. Noro. Khana ka di. Iya, tolan bosta kwrwi da. Tolan bosta han, tar khulugwi nai. Aja hatu phai kisa. O jaga se drop, o jaga koita drop. Kalai tei khe to phai di do. Thano tinjon thalai di. O jaga. Ang masa nai. Iya, jaga bag o bosta o hamang si. Hingke bongno awang charna hinse samung khlai rima tonsio. Awang char, awang mane manwi charmangno bongno samung ma khlai rw. Hingke yango khlai tongo bini bo. Ani tam bwkhani kwchak wng suka sa sa. Rab ram kha tabuk daily no guru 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 khaijingmani. Nini subscriber no sadi. Tamnoi. Ang tiki rwbai di hinwi sadi, khulum di hinwi. Oh, ang bai kisa suri jabai di, ano tiki jabai di hinwi nyai, hinkhe tini to first time bwrwi rok sujago tini Dolai ni wngna, Dolai district ni. Gumuti ba Dolai ni. Oh, Gumuti, Gumuti district ni se wngkha na. Hinkhe oko borok rok motamuti bangma haiphano oko bongni borok aswk khachik manbaiya pho. Chini borok mang bisi khachik manbaio. Tang hwnkhe chini borok kisa kip kerem kerem hwnkhe practice rok bo khai bwla akhini no chini borok tabuk mota moti chini Tiprajwk rok. Hwnkhe tiki bai khe na mota moti ma tongo 100 jon khe khaprum rw khaprum rw phuru. Hwnkhe ani bagwi kisa norok suri bai di ta mane. Tai jara ang iPhone song nai phai din di. Sibai jalan pro. Ta ang kamu lachiya di ba. Ta ang kamu chini hwnkhe to 9 tarik kwlaio. Eko tini simi no start wng sina da uswkang phuru simi chwla rw. Pura ta ang kam 2ta ni simi thangmani. 2ta rok phan bui baksa thani kiri ba amorok phan si last o hayo kwlai si bo. Aswk borok bangmung bangkha hwno, wngma ang khe bwrwi rok aswk bangla hwnwi uansuk tongo. Tar mane chini o jaga mane chini district ni bo aswk bang ano ma tongo ta. Hinkhe para kaisa district o se koita para wng tongkha nwng uansuk ya sidi. Hinkhe bo borok bangsinai bile hinkhe tabuk to haino se chakiri ni bagwi aswk chakiri rok maya wngwi tongbaio hinkhe pora paijago borok kwbangma tongo hinkhe aboni bagwi borok bangkha teibo. Hinkhe kosto khai tongmani mano muchungo hinkhe bo tiki narwk muchungo hinkhe bo tiki dirok no khulum baidi hinkhe tei kosto khai nangkho aswk bai wngya kho. Haise. Samung hai khlaima tongo. Ang sar sini tei norokno. Bang khatao si chon do ang tanani. Strawberry kwbangma wngkha ta kalai. Buino ba aswk rohoka. Ki je aram. Wah, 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 bacha hai wngkha. Aja ta angul kaisa thangwi tugui ri hin paikha bono. Angul to dei. Angul chahiye. Angul e kono angul kaila apple rok kaisa nungmani baire nungmani saka se. Nang saka twi chakoi di. Man ma kaisinai. Bebak nogo kaisa wano. Satta bagwi swnamjak. Kisa khalai di, kisa kai di, ang chanai tongo. Bwsa bwsa kwthar ang naisidi. Joto namani kai tongo, siri kaio, lesu kaio, kum kaio, dragon fruit. Pailiya, pailiya. Uff, kaima bai kung ye. Kaijini bising khe da bade mui, mun bising khe nung phasoli tongo. Tam phasoli khe sabo. Srang sani ota. O elaka o borno strawberry kainai borno YouTube ani doma. Hainte. Nukdi ba sanai nung. Iko sanai nung iko. Hanta, hanta wingo. Koita wngkha 20 ta da? Oh. Asa di kai paikha? Sabas, anto je kerti srwng tongbo. Jana nangya. Ashirbad de sani jetha. 150 rupiya dega wngkha norokno. Ekka 150. 150 rupiya dega. Lengjakha. Pha, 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 ojang tongsi nwng bai khe kerti khaisa lasuk dati bo lengjak. Short. Tei rang kwrwikha tei kaili. Tam dalan baiti baiti se. Masala da. Da, da, na. Insi bos mana bola hala. Banega. Chwng mato thangwi khachigwi phaikha, asa khachigwi maliya. Boni yakung disturb wngwi thangkha, tamo wngkha, abo kaham khe bujimano. Bo tabuk yakung rok subai jora. Bo tabuk chuan thanai kho. Ang mugo, muk paina hwnmani, muk dokan khulukya kho phunai se hinkhe. Thani dud rok nungwi rwdi, ulo chuan rok thwi sidi ang. Dud nungwi da? Mo mata kisa kawi rok tang. Emotional wngkha. Miya horo kawi bol phungla. Miya horo bo bui tiki rok hinwi khwnai bo kawi tong hanya. Bo tiki la khwnai. Hinkhe boni yakung jorao buya. Imo hai yakungni imo hai se tangwi jeno sajagwi tongo. Hinkhe abono tini kisa dui bar tin bar swk chokor kha, hinkhe tini video aswk wng rwsinai, bo no kisa naigra bo chuan rok thena hwnwi hinkhe ba, hinkhe next video naising tong norok.